No muab coj saib saum paj ntaub seb. Rov qab muab nws kheev xaws seb. Ub, tsev xwb los? Tuaj. Es tus hlub, cas koj mus ntev luaj, koj tsis tuaj saib kuv li na? Hais no na, tau ho tsis khoom los khwv khwv, tseem mus kho txaj kho chaw, tsam lwm hnub ces yuav koj ces tsis tau txaj chaw pw ces koj pw tsis tsaug zog lawm. Los es koj sim npaj txaj tau kuv ntag. Npaj hloov tag txag hloov ncej txag tag nrho, ncej txag ces hloov los ua maij kaus xam, ho tab txag ces hloov maij dus lawm xwb hos. Es koj niam los puas pub koj yuav kuv na? Pub los, cas thiaj tsis pub na, yus lub neej na tsis yog tej laus lub neej na, tej laus twb laus laus ces lawv rov qab ua nyuam yaus ces yus sawv los ua lawv niam lawv txiv lawm xwb hos tus hlub. Los yog tias koj hais li ko muaj tiag ces kuv los yeej tos ntsoov koj ces yog li ces wb kuj sib yuav mas. Na, tsis tas hais koj yuav tau yuav kuv na, zaum no ces kuv tuaj no ces kuv twb kho tau txaj tag ces kuv tuaj hais koj yog koj kam ces teem rau hnub tshiab hmo tshiab xwb ntag, es koj puas kam na? Kam kawg mas, yog tias koj hais tiag tiag ces kuv yeej kam thiab kuv yeej tos ntsoov koj xwb. Li ntawd wb los ua nraug ntev thiab, kuv niam los tsis muaj txiv, tshuav kuv niam wb ob leeg xwb ces hais koj li ntawd kuv mus tsev. Thaum kuv tuaj ces kuv no ces tawm tuaj ces pais na. Nco lub maim no, nco lub tus kuv no ces tuaj pais sib haum xwb lauj. Niag Suav hem ntawd es nws hais dag los hais tiag ne? Kuv kho siab tas mus no thiab kheev lam nws lam yuav kuv tiag mas ntshe kuv yuav ua ib siab mus yuav nws li os. Nyuaj siab ces koj tab tus tsheej ces. Kav liam lauj, txiav txim siab yuav Maiv Awb los ib tug neeg zoo nkauj thiab hais lus zoo thiab coj zoo thiab yuav tau nyaj hlub yus niam thiab yus ne. Lub hli no twb yuav tag, tag kis hli xiab tuaj ces mam li tuaj coj tsaus ntuj los nruab hnub. Yog nyuaj siab kawg nkaus li, nyob qhov tshiab qhuav xwb. Hnub no twb txog hnub yus pais coj yus tus Maiv Awb los ua yus tus poj niam lawm. Tau hais cov laus tso. Niam, koj puas nyob hauv tsev koj nyob no ces tuaj nram no kuv hais koj. No mas koj hais tsi os? Muaj dab tsi me tub? Zaum no kuv mam hais koj. Niam na, hais no na, tos kuv hu koj tuaj no mas tsis muaj dab tsi, tab sis mas kuv xav tias hauv wb lub neej no na txiv lawv twb tsis muaj lawm, tshuav kuv ib leeg xwb. Es kuv hu koj tuaj no es kuv xav yuav nyab no na niam na, es koj puas tau kam los tsis kam lawm? Me tub, es yeej yog li koj hais mas, koj mus tham tau nej twg tus ntxhais nyob qhov twg ho yuav txaus siab los yuav koj na? Niam na, kuv twb tham lawm os, kuv twb tham tau ntev ntev los tab sis kuv tsis qhia koj xwb. Tus kuv yuav yuav los ua koj tus nyab ntawd na niam na, yog lawv tus ntxhais ntsuag uas Maiv Awb nyob pem qaum zos pem na, kuv thiaj li hais rau koj niam tias kuv yuav nws no na. Ub, me tub, yog koj yuav lwm tus mas kuv thiaj pom zoo os, yog koj mus yuav lawv tus pem xwb ces ntxhais ntsuag no no tsis muaj niam muaj txiv qhia tsis txawj ua noj ua haus, kuv tsis pub koj yuav li os. Koj tsam hais los yeej tsis pub, tsis hais tsis pub li na. Cas tej neeg laus no Tseem ceeb tiag mas tseem yuav hais kom yus mus yuav los na, tseem txwv txiav no thiab ne. Yog muab hais rau nws tias yus niam tsis kam yus yuav nws tsum no ho no ntshe npuaj tu siab pliag npuaj khuaj tuag thiab. Kav liam, txiav txim siab los mus yuav xwb, tej niag laus no ces txawm tus twg los lawv yeej hais ib yam nkaus ne. Yuav tau los txog yog nws hlub ces cov laus ne nyob twj ywm xwb. Kav liam, yus yog txiv neej yog lawm yus ua li qhov yus hais xwb, tej niag laus no tsis pom ntsej txog li. Los lawv tsis nyob tas no. Tuaj ces tuaj yuav koj raws li qhov neeg wb hais no. Suav Hem, koj hais dab laug tiag na, kuv xav tias ntshe koj lam hais xwb na, koj tiag tiag los es kuv niam ntxawm txiv ntxawm twb tsis nyob tas ne. Tsis txhob hais dab tsi ntau ntau, yog koj hlub kuv tiag koj tsis pais xwb. Lawv nyob tsis nyob los yeej yuav yuav, lawv tsis nyob mas haj yam yeej muab kawm ciaj. Kuv yog ib tug ntxhais ntsuag, tsam hnub koj tsis xav hlub kuv na. Hais tsis koj ntxhais ntsuag kuv thiaj hlub los mas. Txog tsev, kuv hais kuv niam. Niam, puas nyob tsev os? Es koj mus dab tsi lawm ib hnub tas no es koj mam los txog ntawm koj na me tub Suav Hem. Niam mus dab tsi na, mus li qhov puas tab kuv hais koj, kuv mus coj nyab los xwb na mas. Tuaj zaum no. Tsuag na ha. Suav Hem, es koj niaj hnub mus tham hluas nkauj es koj mus yuav poj niam no ces yuav tus zoo cas na, yuav li ko xwb los? Coj los no tus kuv hais koj los mas. Kuv twb hais rau koj li pab ntxig lawm, koj hais tias tsis pub koj yuav no ne. Es koj tseem coj los ua dab tsi lawm? Es twb tham sib nyiam ces tsis yuav. Koj coj los los kuv tsis yuav, kuv tsis nyiam na. Ntsej muag neeg los ntsej muag dev, yuav mus lwb tas mus no yuav hais tsis tau koj li. Koj twb tsis muaj txiv, koj txiv nyob qhov twg nta koj ua nyab na? Nyab, koj los dab tsi na? Los los yeej tsis muaj leej twg yuav nta nej na. Neb tus dev daj no mas neb tsis mloog lus li. Hais tsis tau neb ces kav liam na. Ntshe neb yuav mus coj leej twg mab tsuav leej twg yuav nta neb ces kuv tsis paub li na. No na. Txhob tu siab mas, cov niag laus kuv ke no ces yeej zoo li no, tej zaum koj xav li cas lawm tab sis twb tsis yog cem koj, nws cem kuv xwb ces txhob xav li cas. Neeg laus ces yeej phem, luag tias taw nkhaus tsis rauv, neeg laus tsis yug ces zoo li no na mog. Na. Tsis ua cas, Suav koj hlub kuv ces tsis ua cas li. Yog kawg kuv mas yeej hlub koj thiab coj koj los mas, tsis xav xav tsis ntau. Koj nyob qhov no kuv pe niam. Niam, thov koj lawm, hnub no nrhiav plaub nrhiav ntug los rau koj lawm, es pe koj thov koj lawm. Tsis pe pe li os, pe los kuv yeej tsis yuav, pe los kuv yeej tsis nyiam. Kuv yeej hais rau koj tias kom koj tsis txhob yuav no koj tsis mloog lus ces koj coj nyab los ces koj nyob koj lub tsev no xwb os. Kuv tsis paub os. Kuv mus kuv. Laus no phem luaj li, xav xav tsis nrog kav tsij los. Kuv saib hnub no tau koj lawm tab sis xav xav cas tej niag laus no ces tsis muaj txiv los tswj hwm lub neej ces cov niag laus no ces yeej phem no, txhob xav li cas, yeej hlub koj xwb, hnub no twb sib tau na, txhob poob siab na. Suav, kuv nrog niam ntxawm txiv ntxawm lawv nyob xwb, lawv twb tsis tshua hlub kuv es kuv xav tias kuv los nrog koj nyob es kuv sau siab hlo los hlub koj, tab sis koj niam twb tsis nyiam kuv es zoo li no es xyov kuv puas paub nyob es ntshe kav liam es kuv rov qab mus nrog niam ntxawm lawv nyob xwb os. Mus ua tsi, twb coj koj los ces yuav koj hlub koj xwb os. Yeej swb qhov yus ua zoo, thaum tshiab tshiab no ces lawv chim chim ces ntshai tsam lawv pob nyiaj poob ces lawv cem cem yus xwb mas. Tej no ces tej niag laus no ces, laus xaj maim no ces yeej phem li no mas tsis zoo cov hluas na. Ua li ntawd mas yog koj hais li ko ces kuv mam li nyob es mam ua ib tug nyab zoo rau niam thiab ib tug nyab zoo rau koj, kuv mam li nrog nej nyob. Wb pais pw, pais pw tib pliag. tsis hnav. Es kav tsij muab hle los koj hnav lub no kuv coj mus tshua rau koj. Tej niag tsho ko kuv tsis nyiam os. Kav tsij mas niam, koj twb hnav peb hnub na. Kuv tsis kam hnav cov niag khaub ncaws ko na. Niam es txhob hais li ko, hloov tsho es koj twb hnav lub ko peb hnub ces koj hloov lub no es muab lub ko kuv coj mus txhua. Kuv tsis hnav na. Tej niag ris tsho no kuv yeej tsis nyiam, yeej tsis kam muab los npuab kuv tej nqaij. Koj txawm muab los kuv yeej tsis hnav, tsis muab los kuv yeej tsis hnav. Koj nyiam ces koj kav tsij nqa koj mus xwb na, kuv tsis hnav, tsis aus li os. Muab coj los hnav ces txaj muag rau lub teb lub chaw hais tias tus neeg no tseem yuav muab los rau kuv hnav no xwb na. Kuv yeej tsis nyiam koj los ua kuv tus nyab na, kuv yeej tsis lees txais koj los ua kuv tus nyab tiag tiag li na. Es kuv thiaj tsis hnav lub tsho ko na, kuv yeej tsis yuav koj na. Es ces koj tsis paub li, koj pheej muab rau kuv hnav, tsis quav ntsej li os. Kuv tsis hnav na. Tej niag tsho no kuv yeej tsis ntshaw li os. Tej neeg ntawd na, kuv yeej tsis nyiam na, yeej tsis yuav nws los ua kuv tus neeg li na. Hnub no kuv yeej tsis lees txais nws li na. Tej niag tub no los nws siab dev siab npua thiab na, qhia npaum cas tas los yeej tsis hnov li na, ua dev leg xwb na. Yeej tsis muaj hnub es kuv yuav ua tau zoo rau nws li na, yeej tsis lees txais nws los ua kuv tus neeg li na. Tej niag tub ntawd ces nws tsis mloog lus kiag li ces, cia saib nws yuav ua li cas coj nws tus neeg ntawd los ua rau nws tus poj niam tas nws lub neej na, kuv yeej tsis nyiam li na. Niam, koj nyob tsev xwb los? Nyob tsev na. Nyab mus dab tsi na, koj nyob ib leeg xwb na? Nws paub koj tus nyab. Koj tus nyab ne, xyov nws yog nyab los nws yog pom dab ne, tsis pom nws paub nws txoj kev twg. Niam, koj hais dab tsi koj tus nyab na, yog koj tus nyab tiag tiag na, kuv twb yog koj tus tub koj yug kiag hauv koj lub plab los na. Es kuv tus nyab los koj tus nyab no koj tseem hais dab tsi li ntawd na? Txawm yog koj nyab hnov nyab tu siab ho niam ho. Koj tus nyab li na, kuv yeej tsis nyiam li na, kuv yeej tsis nyiam rau kuv kom koj mus yuav ces koj ntsej lag muag dig koj tsis paub ces koj yeej tsis yuav na. Yog koj mus yuav tus niag kuv tsis nyiam ces kuv yeej tsis nyiam li na. Tsis yuav ces tsis yuav, tsis hlub ces tsis hlub li xwb na. Xyov nws mus nws qhov twg tsis paub tsis pom li. Niam, cas koj yuav phem luaj, kuv tseg koj yug tas koj niam hais cuag koj las. Ho yog, cas kuv tsis hais cuag li. Yus twb tsis yuav tus luag nyiam, luag yuav xav hu ua nyab na, peb yuav los noog tas li xwb. Kuv tsis nyiam na, nws mus rab teb rooj ntug twg los kuv tsis paub tsis pom nws li na. Es koj mas niam tsuas nrhiav rau koj tus me nyab xwb os. Tsis ua ntswj tso li os. Es tus koj nyiam nws kuv twb tsis nyiam nws ne, es kuv ua neej cas sov siab thiab li. Tsis nyiam los tsuav kuv nyiam thiab, kuv ntsia tau xwb mas. Nyiam los luag tsis nyiam ces ua mov los tsis noj, nqa dej los tsis haus li os. Es twb yog hnub ib tuaj dob tus neeg tuaj dua tsis tau taus rov qab tuaj khi no. Hauj lwm los txog noog niam pem tsev mas niam tsis paub koj li, sib ceg sib ceg ob peb nyuag los. Tuaj nrhiav seb pom tuaj txog koj nyob no. Es twb yog cov niag taib duab no fab hnub ib tuaj muab cov tom no dob tag, es tshuav qhov niag no es kuv thiaj rov qab tuaj khee dob thiab. Zoo nkaus es niam tsis nyiam kuv thiab ces kuv tsis paub nyob pem tsev thiaj tuaj dob tej no. Txhob tu siab, tej niag laus ntawd ces yeej phem li ntawd tab sis tsuas kuv ua txiv nyob qhov no kuv mam li hlub koj xwb ces qhov no tshaj plaws nws nyuam nyuam ib ntus nws laus zog qhov no nws zog ntaug ces nws nyaj txawj zaum tib pob ntsia yus ua rau noj xwb. Niam, txhob tu siab, mus tsev pem ua su kuv na. Ib pliag mas rov qab tuaj. Niam, koj tsis koj kuv na. Koj tsis muaj qhov muag es koj dawm koj ntog koj es koj tias yog kuv no. Yus tsis muaj qhov muag es yus dawm ces yus ntog yus tsa tawg hlo, yus nyiam mob li tawv hlo los kav liam yus liab xwb los, ces tias yus luaj, ces hais lub txim kuv thiab. Niam, ntshe tej zaum kuv daws taw rooj xwb os es kuv tsis nco qab saib yam koj hais, kuv thiaj tias koj xwb os. Yus ntog yus los yus tseem yuav hais tias yog luag tim luag yus thiaj ntog. Saib tsis taus luag tus laus na, saib tsis taus luag, yuav hais li ntawd kom tub qaug luag lawm pes tsawg hnub ke thiaj li yuav zoo yus siab lawm. Yus twb hais tias yus ua tus neeg zoo na cas yuav zoo li ntawd xwb. Niam, yog li ntawd thov txim os, twb yog es kuv tsis nco qab saib thiaj hais tias yog koj na, thov txim os. Koj txiv Suav Hais, tuaj no kuv hais koj. Yog kuv xav nrog koj tham peb los na. Mob tsi na koj niam me, tsis yog cev Xeeb Tub lawm los ho hu kuv tuaj noog li ntawd na, tsis nqhis ub no lawm as. Tsis cas muaj me nyuam na, twb yog hnub kuv nqa dej tuaj mus nchuav pov tseg no, kuv tuaj txog niam zaum ntawd taw rooj, niam cia li cev taw tuaj rau kuv, kuv daws taw kuv cia li ntog ntawm qhov rooj ntawm no. Es nim ua ntawd rau koj na. Es xyov yuav ua cas li os, tej zaum kuv daws taw rooj xwb. Tej laus cas phem luaj ne, ua lub sij hawm kuv tsis nyob ze koj xwb no lawm thiaj tsis nyob ze hauv tsev, tsov tom laus no tsis laus ncaj laus ncees li na. Kav liam, kuv mus li saib xyuas qhov tseeb. Txhob xav tsis ntau ntau, twb muab kuv. Kav liam mas, twb yog niam ces ua li cas los wb mam siab ntev xwb. Yog, tos kuv saib koj ntsoov ntsoov yom. Xav xav cas na, kuv mam li saib koj. Niam, es kuv rau tau su los wb noj su. Kuv tsis noj. Kav tsij los mas, los Suav Hem tsis nyob thiaj los wb noj su. Kuv tsis noj. Kuv tsis nyiam tus neeg ces tej niag mov zaub no kuv yeej tsis nyiam, kuv yeej tsis noj. Kav tsij los mas, ib hnub no saib plab thiab, kav tsij los noj su. Noj. Yus tshaib ces koj rau tuaj ces koj noj koj xwb, kuv tsis noj. Kav tsij los mas. Tsis nyiam tus neeg ces noj mov los tsis qab li. Kuv tsis noj. Kav tsij los nrog kuv noj niam. Kuv tsis noj. Ua tau ces yus noj yus xwb os. Suav Hem, koj paub tias koj tsis nyob es tshuav kuv xwb, cas lub neej no yuav nyuaj siab luaj li os. Tau zaub tau mov los niam tsis nrog yus noj li, ib leeg xwb yuav ua cas. Ub, kuv nyob tsev ne, ub, nyob kawg sav. Ob, phauj, koj nyob tsev xwb los? Nyob, koj tus me nkauj ni. Tuaj kawg. Yog. Phauj, ntu no nej nyob tsev xwb tsis ua dab tsi los? Me nkauj ni, nyob xwb os, ntu no tsis muaj dab tsi ua li, nyob xwb os. Phauj, kuv tuaj no tuaj saib nyab thiab Suav Hem nkawd puas nyob tsev os, nkawd mus dab tsi na? Xyov nkawd mus dab tsi os, kuv tsis paub nkawd tej hauj lwm li os. Tej ntawd ces nyab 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 los zoo nkaus li pom dab, kuv laj nyiam li os. Xyov nws dua nws qhov twg. Phauj, ces koj hais koj tsis nyiam nyab los? Kuv mas nyiam koj, kuv tos ntsoov hais tias Kuv xav kom kuv tus me tub Suav Hem yuav koj nkaus xwb no los niag tsov tom ntawd nws tsis mloog lus li, yeej hais tsis tau nws li, cia li tsis yuav koj li os. Kuv ces niaj hnub no ces niaj hnub tos ntsoov seb puas muaj ib hnub es nws puas muab niag poj Hmoob ntawd tso rov qab es kuv yuav kom nws tuaj tos koj nrog kuv nyob xwb os me Nkauj Hli. Auv los phauj, nws yuav poj niam los kuv yeej chim chim siab kawg nkaus li, kuv thiaj txhob txwm tuaj saib nej seb nej ua dab tsi xwb os phauj. Es me Nkauj Hli, kuv mas tseem khuv xim koj kawg li os. Es tub Suav Hem tsis mloog lus li, yuav tau tej tug ntawd los kuv yeej tsis hu nyab li os. Auv los phauj, kav liam mas, li cas los twb los yus nyab ces kav xij os, yog nkawd tsis nyob ces kuv mus tsev os phauj. Tsis hu nyab, yog poj dab no xwb os, xyov nws yog dab tsi li os, tsis hu li. Koj nco ntsoov hais tias kuv yeej tsis pub kom kuv tus me tub Suav Hem tso koj tseg li os, yeej yuav tsum tuaj tos kom tau koj los ua kuv tus nyab ib zaug xwb thiaj zoo siab na. Ua ntawd mas phauj, yog li ces kuv tuaj saib nej no xwb, kuv mus tsev los. Ua li os. Tau niam pog tsis nyiam kuv los vim muaj li no ne. Kav liam mas, kuv twb yog tus Suav Hem sai ces kuv mam li nrog Suav Hem ua neej xwb. Tus phauj no thiab Suav Hem nkawd kuj tseem khuv xim yus kawg nkaus li sab. Kav liam mas, yus maj mam thuv li no, muaj hnub twg yeej yuav tsum tau xwb. Kuv lub me siab mas ntshaw tej tus me zoo li me ntxhais Nkauj Lig lawm, tej tus me loj loj siab siab dawb paug mos nyoos li ntawd los ua kuv tus nyab es kuv thiaj nyiam thiab kuv thiaj xav hlub thiab xav hu. Tej tug niag poj Hmoob zoo li ntawd niag tsis loj tsis me, niag pob taub tsawv nkaus niag pob kws quav npua li ntawd xwb, kuv yeej tsis nyiam kiag li os. Niag Suav Hem ntawd ces niag twb tsis mloog lus kiag li, yuav tau los los kuv yeej tsis xav hu nws ua nyab. Ua mov los kuv yeej tsis xav noj, nqa dej los kuv yeej tsis xav haus, hais lus rau kuv los kuv yeej tsis xav teb li os. Cov lauj, ntshe muaj ib hnub twg ces ntshe kuv yeej yuav muab nws ntiab kiag kom nws tawm mus, ces kuv yuav kom Suav Hem mus tos tus me ntxhais Nkauj Lig los nrog kuv nyob es los ua kuv tus me nyab es ua mov los ntshe kuv thiaj xav noj, nqa dej ntshe kuv thiaj xav haus xwb os. Npaj tawm no 30, caij ntuj no yuav tuaj, tsis tus taws tsis qhuav tsis tau thiab roob qhib. Tuaj, los kuv hais koj seb. Tsis niam, muaj tsis hais tau. Es kuv xav kom koj txhob ua tej niag hauj lwm no na, tsis tas ntshai tej niag taws no na. Tam sim no kuv xav kom koj mus tas me ntxhais Nkauj Lig, koj mus tos me ntxhais Nkauj Lig los nrog wb nyob los kuv tus nyab na, es kuv thiaj li yuav kaj siab thiab kuv lub siab thiaj yuav tuag thiaj yuav zoo na. Niam, koj xav cas koj tuaj hais koj rau kuv na? Kuv tus nyab no na, Maiv Awj no twb zoo txaus rau kuv, hlub koj txaus hlub kuv txaus na, koj pheej hais tias kom mus yuav Nkauj Hli. Nkauj Hli wb no na, twb tsis tau sib tham ib zaug li na. Es kuv ua cas nyiam nws, nws ua cas nyiam kuv na? Ntshe nej tej laus nej ho mus sib tham li cas nej no xwb os, peb cov hluas no peb tsis paub, wb ib txwm tsis sib nyiam na. Kuv yog koj tus tub, ho Nkauj Hli yog dab laug tus ntxhais, yuav tsis tau, cia ua nkauj muam nraug nus xwb niam. Kuv twb muaj kuv poj kuv sev, koj txhob tuaj hais koj tsam nyab hnov ces nyab tsis txaus siab rau kuv. Es kuv hais li cas los koj tsis hnov, yog li ntawd ces yog koj yeem yuav kuv los koj yeem yuav nyab na? Yuav koj yuav nyab tib si los mas niam. Yog li ntawd na, yog li ntawd ces koj yuav tsum mus yuav Nkauj Hli los xwb. Yog koj yuav tus ntawd ces kuv tsis hu nyab li no. Koj yuav tsum mus yuav kom tau Nkauj Hli los na, ces kuv thiaj yuav hu nyab no, kuv thiaj yuav hlub koj. Twb yuav tau ib tug koj tsis kom tias koj pheej yuav tus ntawd ces nyab los tsis hu nyab, koj los tsis hlub koj li thiab. Kav liam, kuv nyiam mus tuag nraub qab ke qaum ke los kav chawj kuv li os. Niam, niam, nej cov niag laus no na, tus nyob nyob twj ywm los as, pheej yuav mus hais ua hais no tas mus, nej tej niag xwb, nej tej niag hlwb ntawm koj ua rwj ua dej mus koj no plig plig ploog ploog xwb na. Peb twb hluas cas yuav na, pheej yuav tuaj has phem mas xawb tswv yim li ub li no xwb, tus twg koj Nyiam ces koj thiaj muaj hu nyab, tsis nyiam ces koj tseem tsis hu li. Yeej yog koj yug kuv los mas, tab sis mas koj ua niam koj xav kom zoo zoo mas, kuv yeej tsis yuav li ho, ciaj los ciaj tuag los tuag li ntag ho. Koj los kuv yeej yuav hlub ho nyab los kuv yeej yuav tsis tso li ntag, hais rau koj niam paub li ntawd ntag. Me tub, kuv hais tsis tau koj lawm ces kuv tsis hais lawm na, yuav koj siab, ywj koj xwb os. Es koj yuav ua li cas los kav liam koj na, hnub no tod kuv tsis hais koj lawm. Es zoo koj siab ces koj ua li cas los ua xwb os. Phem, ua luam haij ntau mas tseem yuav puab yus thiab. Phem dhau, paub ua neeg nyob li os ntuj. Lam hais lus. Nyab, tsis tas rauv taws li os. Kuv rauv taws sub pab no niam. Tsis ua li os, rauv los tsis ua tij no na. Ib no rauv es puas tej ntais no lawm xwb os. Tsis ua li os. Ua los kuv yeej tsis txais tos koj ua kuv tus nyab na, tsis ua los kuv tsis txais tos koj ua kuv tus nyab. Los tsis thiab mus, tsis yuav mus nws qhov twg cas tsis mus na. Tso, tam sim no yuav mus tsob nyob nyob los. Ua cas yuav zoo los yeej tsis tau zoo li os. Zoo li no ces tos Suav Hem los sab laj rau Suav Hem seb yuav li cas, nyuaj dhau li os. Niam, koj tuaj cug dej los? Kuv tuaj cug dej os. Es kuv mam li nqa dej mus tsev. Es kav liam tsis tag kov li mas. Kuv mam li nqa. Cas es cov no thiab, tsis tau tuaj los tau na. Kuv tsis tau kom koj tuaj nqa dej na, kuv tuaj nqa kuv xwb na. Kuv tsis tau kom koj tuaj nqa dej na. Es koj yuav tuaj mag kuv los? Los. Niam hlob, koj ua dab tsi no dua, Suav Hem no? Tej tus no, kuv tsis nyiam nws. Txhob ua li no dua. Nws pib os, tag kuv li ne. Koj muaj dab tsi cas ho tsis hais, cia li muab khwb li no mas, yog lawv cov neej tsa paub mas ntshe raug leb na peb na. Li cas los kav liam na, kuv tsis nyiam ces kuv raws kuv siab. Kuv tsis ntshai nom ntshai tswv, tsis ntshai neej ntshai tsav na, tej tus neeg no na, nws tsis muaj nuj nqis rau kuv li na. Niam ntxawm, yog ua li cas niam hlob ua li no rau koj? Twb yog kuv tuaj pab niam nqa dej xwb os. Tsis muaj dab tsi xwb os. Txhob quaj, txhob ua li no rau ntxawm Suav Hem lawm lauj. Niam hlob, ua no mas tsis tau, lawv pom mas tsis tau, peb mas poob cai lawm, tsum lawm, txij hnub no txhob ua ntxiv lawm. Ib chim mas muaj li cas peb mam sib tham lawm. Tsis ua cas hlob, koj muaj hauj lwm ces koj mus koj, tsis muaj dab tsi os. Ua li ntawd mas, koj ntub tas li lawm ces rov qab pais tsev, ib chim mam tuaj nqa dej. Li ntawd kuv mus lawm. Niam hlob, koj yug tau tib tug tub tib tug nyab no xwb es koj tseem yuav ua phem rau nkawd mas tsis tau, tsam lwm hnub tuag tsis muaj twg kwv koj na. Hais rau koj lawm, tsis txhob ua ntxiv lawm, txij hnub no mus lawm, hlub koj tus tub thiab tus nyab nkawd lawm, tsam tsis tau chaw nyob lawm. Koj tau nyob nyob zoo li na, koj paub kuv teeb meem na. Koj txhob tuaj hais ntau na. Koj hais ntau kuv rho qws raws koj kuv. Tus niam hlob no mas nyaum tiag tiag lauj, tseem muab tshob khwb taub hau, khwb nyab taub hau, tseem muab thoob khwb taub hau tib si. Kuv los pom no kuv tseem cheem xwb los yog tseem yuav muab thoob tseem muab tshob khwb kuv taub hau thiab, phem tiag tiag. Muaj dab tsi los ntshe kuv mam qhia Suav Hem xwb, ntshe Suav Hem yuav tsis paub cov liab no lauj. Suav Hem tsis pom ntshe poj niam hais ntshe Suav Hem pom tuaj poj niam tog thiab, ntshe poj niam tseem tuaj niam hlob tog thiab. Cia kuv mam li hais rau Suav Hem, liam pais thiab yuav. lawv twb tsis hlub yus, thiaj ua ib siab los yuav Suav Hem los, ces Suav Hem nim yuav ntxub thiab tsim yus ua luaj. Ua Suav Hem, nyob tsev, ua tsev. Txiav tau tau xwb yog tuaj. Tuaj kawg npawg Suav Hem. Los zoo tsev no. Li ntawd. Ib ntus no ua dab tsi xwb? Ntus no ces nyob xwb npawg Tshob, tsis muaj dab tsi ua li, yog niaj hnub nyob no npaj tau dej tau taws tas ces tau noj peb caug xwb os yog. Npawg, koj niam thiab niam ntxawm mus dab tsi a? Npawg Tshob, koj niam ntxawm mus teb ho, lawv pog me thov laus ploj twg a, puag ta tseem nyob nyob ntawd xyov pawv twg, cov laus no nyob tsis tau hauv tsev yog. Koj tuaj no muaj hauj lwm dab tsi na? Kuv tuaj txog tom hav dej ntsib koj niam thiab koj poj niam nkawd, koj niam cia li muab thoob dej khwb nkaus koj poj niam taub hau ces muab tshob khwb tib si na. Ces kuv tuaj pom ces kuv thiaj li cheem cheem ces koj niam tseem yuav muab dej thiab muab lub thoob lawv khwb kuv taub hau thiab ces kuv ntshai ces kuv thiaj los lawm ces kuv thiaj tias muaj sij hawm kuv mam tuaj tham qhia koj. Koj txhob cem koj poj niam, tej zaum yog tim koj niam los yog tim koj poj niam nkawd ho muab tshob ho muab thoob sib khwb ntawd na ces kuv tuaj pom mas kuv thiaj li tuaj qhia koj xwb os. Npawg Tshob laus, ua cas tej niag laus no tsis laus ncaj laus ncees, yuav yog laus siab phem li xiam tas npaum ntawd na. Qhov koj tej zaum muaj tseeb na npawg Tshob, rau qhov kuv yeej pom ntsoov thiab kuv yeej paub hais tias kuv yuav kuv tus poj niam na uas yog koj tus niam ntxawm no na, kuv niam yeej tsis hu ua nyab li ntag, rau zaub rau mov kuv niam yeej tsis noj li ntag. Kuv niam lub siab mas kom mus yuav dab laug tus ntxhais Nkauj Hli no na, tab sis kuv tsis nyiam na, ces kuv cia mus yuav Maiv Awb no los ua kuv poj niam ces kuv niam yeej tsis nyiam li ces ntshe yog li qhov koj hais ko, kuv niam tib tob tib yam ua kom kuv tus poj niam khiav nyob tsis tau, ua rau qhov koj pab qhia ne yawg lawm. Npawg, hais rau koj na, koj twb yog ib tug txiv neej yawg lawm, yuav tau hais yus niam thiab yus poj niam zoo nkauj thiab npawg. Koj poj niam coj zoo heev na, kuv ntsia mas neb yeej txawj sib hlub kawg, yeej coj zoo mas hais rau koj, kav tsij hais rau koj niam thiab kom hlub koj tus nyab ntawd na thiaj nrog neb nyob lawm, tsam ces plam koj ces lwm tus yuav ces yus ho khib khib ces pais dai tuag thiab na. Es sib tham na, kuv muaj hauj lwm thiab ib tsam koj niam ho los ces ntshe ntshai koj niam cem thiab, kuv mus lawm. Ntawd npawg Tshob, qhov koj pab tuaj qhia yog. Tej niag laus no na, mus coj txawv tag npaum no tus nws tsis hlub tsis nyiam tag ces yus yuav los txog yus hlub npaum cas los nws ua zoo npaum cas rau yus, ua zoo npaum cas rau nws, nws tsis pom, tab meeg ua phem xwb. Pliag kuv mam li nrog niag laus sib tham seb niag laus no cas nws coj txawv tag npaum no ne, ua nws poj niam tu siab heev, ua sij hawm yus tsis nyob nkaus xwb na. Tej niag laus no tsis muaj txiv los khoob khoom, los coj noj coj ua mas zoo li no ntag lauj. Pliag mam li hais me thaub los mam nrog me thaub tham seb. Niam, koj ntxuav tais diav los? Txhob ntxuav tais diav, sawv los no kuv tig no kuv nrog koj tham los soj. Tub Suav hais koj muaj dab tsi os, hais rau niam. Niam na, muaj ho thiaj li los hais koj. Hnub kuv hnov npawg Tshob hais rau kuv hais tias npawg Tshob tuaj cuav zos no, tuaj txog tom hav dej tod no pom koj muab lub tshob thiab muab lub thoob khwb nyab taub hau no, npawg Tshob tuaj qhia kuv na, kuv xav tias ua li cas kuv twb yuav nyab los ua koj tus nyab tiag tiag thiab kuv twb yog koj yug rhev hauv koj lub plab los na, yog cas koj hu ntawd tau rau nyab no, kuv thiaj nug koj li koj ua los koj tsis tau ua, yog ua no los koj ua niam koj txhob ua ntxiv lawm no. Kuv hais rau koj na, me tub Suav Hem na, thaum kuv ua li ntawd los kuv yeej ua tsis saib li ntag, yeej tsis nyiam, yeej txhob txwm ua kom koj yuav tsis tau, kom tus nyab nyob tsis tau, kom saib tus nyab puas mus xwb ntag ho kuv los yeej tsis nyiam li. Kuv lub siab ces yeej xav kom koj mus yuav nkauj hli los ces kuv thiaj li yuav ua tau zoo na. Yog hais tias koj yuav tus no ces 10 hnub 10 xyoo los kuv yeej ua li qub na, kuv yeej tsis nyiam li. Kuv thiaj txhob txwm ua li ntawd ntag, ua kom koj tu siab, kom seb koj puas tseg tau na. Niam laus, nej cov laus koj mas phem dhau. Tus nej tsis hlub nej tsis nyiam ces yuav los nej yeej tsis hlub li. Tab sis qhia rau koj niam na, kuv yeej tsis yuav li ntawd, tawv mus cas los tawv, yuav hais mus cas los hais li ntawd, kuv yuav tus twg ces kuv yuav tus ntawd xwb. Ntawm koj tus nkauj hli ces koj muaj tsawg tus tub, koj tsis yuav yug los tias cov tub kwv tub tij tom tej koj xav pom nws los ua koj tus nyab ces koj mam li coj lawv mus yuav xwb, ho kuv yog koj tus tub yug rhev ces ua niam tub ces kuv yeej tsis yuav li, kuv tsuas hlub kuv tus me Awj ib leeg nkaus xwb na. Hais no xwb tej niam tub na. Ua li mas, tom niag tub dev, kuv yog tus koj yog dev ces ua li ntawd yuav koj siab, kuv tsis hais los es koj yuav ua li cas los nyob ntawm koj na mog. Koj niam, koj ua cas? Kuv yuav kho qaib no. Los ntawm no txhob txwv tshav kub kuv hais koj. Koj qhia kiag dawb paug rau kuv na. Kom qhia dab tsi na? Tsis muaj dab tsi thiab, tab sis ua niam txiv txog tav no, kuv kuj tsis paub tab sis nej npawg Tshob na yom, tuaj pom niam muab thoob dej khwb koj taub hau na, ua li muaj tseeb los tsis muaj ua cas koj ho tsis qhia rau kuv kiag li es yog npawg Tshob tsis qhia kuv ua cas paub no, ntshe koj tu tu siab rau kuv heev koj thiaj tsis qhia as. Tej ntawd yeej muaj tseeb kawg mas Suav Hem, tab sis kuv xav tias tej ntawd me me thiab nws yog niam xwb es kuv thiaj tsis qhia koj es koj tus npawg Tshob tuaj qhia koj los? Yog los na, nws tuaj qhia kuv nyuaj siab kawg nkaus ob hnub no. Tsis pom qab hais cas kav liam, niam ua xwb kuv twb tsis ua ib ntus no nws zog ntog ces naj niam zaum tib pob li qav kaws xwb. Ces txhob xav tsis ntau, xav tsis ntau. Kuv xav tias nyuaj nyuaj thiab niam los tsis nyiam kuv thiab ces kav liam es kuv rov qab mus nrog niam ntxawm lawv nyob es kuv mam li kom niam ntxawm lawv ua lub me nyuam tsev nyob ze lawv lub es kuv mus nrog lawv nyob xwb. Tsuav txhob hais tej ko kuv tsis pom zoo koj. Tau tsev. Cov me nyab no, koj tsis tau tej paj ntaub ko na, khiav na. Hnub no kuv tus tub nws mus ua zog, xyov nws mus ua nws rau lub ntuj lub teb twg na, nws tsis los lawm na. Xyov nws los tsis los na. Koj cia li khiav mus, koj thiab kuv nyob tsis tau ib lub tsev, koom tsis tau ib daim av ib lub ntuj nyob lawm. Koj muaj neej muaj tsa muaj nom muaj tswv muaj niam muaj txiv, koj cia li mus na. Mus ces mus xwb los mas, txhob li los, tsis hnov li lawm los ua cas? Mus tam sim no na, wb nyob tsis tau lub tsev no lawm. Niam, yog tias li cas koj yuav kom kuv mus ces koj hu kom Suav Hem los, kuv pom Suav Hem ib muag no kuv mam mus. Tsis tas hais dab tsi no ntau li na. Kuv tus tub ces hnub twg kuv los los kuv mam hais kuv xwb, kuv tsis tau kom koj hais li na. Koj thiab kuv ces teeb meem tas hnub no lawm na. Koj tsis mus xwb, tsis txhob yuav tos kuv tus tub los es mam hais li na. Kuv tus tub thiab kuv mam hais kuv. Mus, kuv twb hais tias kom koj mus no ces koj tsis mus li, koj tseeb, tam sim no, mus kiag na, koj tseeb, mus kiag, tam sim no. Suav, no koj no yog tias koj tsis pom kuv, koj mam tuaj nrhiav kuv. ces kuv zoo siab heev os. Kuv ntiab tau niag maum dab ntawd lawm ces tag kis ces kuv yuav mus tos tus me nkauj hli los nrog kuv nyob na. Zaum no mas los txog mas kuv zoo siab tshaj plaws. Ua mov los ntshe kuv yuav noj sib huam, haus dej los kuv haus los qab kawg li os. Kuv zoo siab tshaj plaws li os, me yam cia pauv tau li os. Es tos kuv tus me tub Suav Hem los txog ces kuv twb tos nkauj hli los nyob ua tsev no tos nws xwb os. Nyab, hnub no ces koj tos, kuv tos koj mus nrog kuv nyob na. Koj mus no ua kuv tus me nyab, kuv yuav hlub koj thiab os. Ua li ntawd niam, tab sis mas koj hais li cas kuv ua li ntawd, tab sis koj yuav tsum hlub kuv lauj, kuv hais cas koj yuav tsum ua li ntawd thiab na. Ua li os, thiaj txog tsev. Yuav nyab. Es niam, ua cas tsis pom Suav Hem, Suav Hem mus dab tsi os? Suav Hem tseem mus ua zog os, tsis tau los xwb. Ntawd mas. Niam, wb los txog tsev kuv tshaib plab, koj mus ua su wb noj yom niam. Ua li os nyab, kuv mam li mus ua zaub es ua mov rau wb noj. Vaj no yus tau tus nyab es yus nyiam thiab yus lub siab xav ces yus mam li ua rau noj los yus yeej zoo siab os. Niam, koj twb ua tau su siav los tsis tau na? Tshaib plab heev os. Noj mov ces los. Ua li mas, tshaib plab heev os. Koj niam kuv los, qhov no yog wb li kaj ntug tag kis nyias mam mus nyias. Ib tug me poj niam nyob puag tod, zaum tom lub qhov rooj tod ntxim hlub tshaj plaws. Kuv los lawm mus. Koj tuaj nkaus li. Koj tsis koj kuv muaj poj niam lawm, koj tsis yog ha. Tsis tau muaj poj niam paub. Koj poj niam twb tsis nyob na, koj poj niam tsam no ces ntshe twb dua toj dua dawm mus qhov twg os Suav Hem. Hais tsis koj na Nkauj Hli, kuv poj niam kuv hlub heev na, koj hais koj tsis ntshai tsam nws hnov nws tu siab los. Koj paub tsawg xwb, koj tus poj niam Maiv Awj ces koj lawm ces nws twb lawm tav no thiab mos, ces kuv thiaj li los nrog koj nyob no, koj niam twb coj kuv nrog koj nyob ne. Niam muaj li ntawd. Hais tsis muaj li ntawd, kuv niam tham hlo, txhob koj poj niam pom poj niam tu siab kuv hlub Maiv Awj heev os. Niam koj, koj pheej nej sib cuab tsis na, kuv twb coj Nkauj Hli los koj tus nyab lawm no, hnub no thiaj li koj tus tiag tiag os. Koj cia li nyob twj ywm ntawm no. Niam, es koj tus nyab Maiv Awj ne? Koj lawm ces nws twb lawm nws thiab. Tod nws nrog nws niam nws txiv los nws nrov mus dua nkauj fa rau qhov twg. Niam na, koj ua no mas tsis yog koj siab nyoos dhau lawm, koj saib tsis taus kuv ua koj tus tub li. Tus no na kuv twb tsis nyiam na, thiab kuv twb tsis tau tham nws ib qho me me li na. Kuv mus hauj lwm na, koj ua li no mas tsis ncaj ncees, kuv yuav mus nrhiav kom tau nyab rov qab los xwb rau qhov tias kuv tsis tau mus zij mus tshua mus coj tus no los tus no tsis yog tus kuv xaiv ces kuv tsis au na niam na, hais no na. Kuv twb muab nws nrauj tas hais hmab tu luag pluam na, koj cia li los nyob twj ywm zov tus no yuav tus no mus kom txog qhov kawg xwb na. Kuv tsis yuav na niam na. Yog koj puas hnov xwb no mas hnov ces tuav rawv tes li no mus tsis txhob tso kiag li xwb os. Yuav yuav los kuv mus nrhiav seb puas pom kuv tus Maiv Awj tso. Hais li no, neb sib sib nyiam ces neb nyob neb, kuv pab. Ntxhais Nkauj Lig twb los lawm ces nyob twj ywm. Tam sim no nws tseem chim chim siab nws lam ua ntawd xwb os. Ib ntsis ces kho chaw ces nws yeej los nrog koj pw xwb no mas nws yeej los xwb os. koj tsis nyob twj ywm tsev na, kuv los. Tau kuv na. Qhib qhov rooj na. Qhib qhov rooj kuv los. Es twb tsis yog kuv ua rau koj, yog niam lawv ua rau koj xwb ne. Tsis qhib na. Koj twb ua tsis tau txiv, koj twb txiav txim tsis tau rau koj niam wb, koj niam twb tsis nyiam kuv, koj niam twb muab kuv nrauj tu taw ces kuv tsis los. Kav tsij mus hlub hlub tus koj niam nyiam, es kuv tsis los. Koj tsis kam qhib rau kuv li ntag los? Kuv tsis qhib los. Koj ua siab, koj txhob nco kuv, kav tsij mus rau rau siab ua koj lub neej os. Koj tsis qhib qhov rooj ces kuv nyob num no zov koj ib hnub ntag lawm. Suav Hev, los pw mas. Los nrog kuv pw pem no. Koj pw koj Nkauj Hli, kuv tsis pw. Los mas. Koj pw koj tsis pw xav pw. Los nrog kuv pw mas, tsuag mas. Tsuag mas, txhob ntxub kuv, kav tsij los nrog kuv pw. Koj pw koj, kuv tsis tau xav pw. Ua nrog kuv pw pem no kiag tsuag na. Kav liam, koj pw koj Nkauj Hli, kuv nyob qhov no zov lub chaw no xwb ces twb zoo rau kuv lawm. Es koj pw koj ntawm koj, txhob ntshai dab tsi os na. Kuv tsis xav pw lub chaw no, kuv xav zaum ib leeg no zov kuv txoj kev npau suav thiab kuv lub hom phiaj nyob rau ntawm no. Suav, kav tsij nrog kuv pw mas, nws thiab kuv wb yog poj niam yam nkaus xwb os. Txawm tias kuv tsis yog nws los koj xav tias yog kuv yog nws xwb mas na. Kuv mam li hlub koj tshaj nws hlub koj. Tsuag mas, tsij nrog kuv pw. Tsuag, txhob chim mas, cas chim luaj na. Yog li koj hais koj mus Nkauj Hli, tab sis koj pw ua ntej, koj pw ua ntej ib pliag kuv tsuag zog kuv mam los. Ua ntawd mas koj tsis kam nrog kuv pw ces koj nyob kiag koj los pw na. Koj tsuag pw koj. Ub, tais diav no cas noj tas tsis ntxuav qee neeg luaj li. Niam, cas koj nyob xwb tsis ntxuav tais diav na? Tais diav qee neeg dhau coj mus ntxuav thiab me. Nyab, nyuam qhuav qhuav siab, luag nyuam qhuav noj qaub xwb, ua cas tam sim yuav los txib kiag luag kom ntxuav tais diav thiab. Niam, niam, txhob noj lawm, kav tsij sau tais diav coj mus ntxuav nqa dej los yuav su kuv noj hos, tshaib plab dhau kuv yuav mus pw na. Ib pliag kuv los saib tsis tau laib su kuv noj ces koj mag cem ntag niam na. Ua li os, mam ua nyab. Niam, niam, txhob zov tej ko lawm, nqa lub kawm no thiab rab txuas no coj mus de zaub coj los hmo peb yuav noj ho. Cas tsuas pom niaj hnub zaum no nkaus xwb. Tej laus no mas xyov los koj tias koj yuav kuv los koj hlub kuv no ne. Ua li os me nyab. Kav tsij mus ua tsuag na. Ces tag npoo tau npam lawm ces yuav tau mus ua thiab, mam mus ua. Kav tsij mus, tshaib plab dhau los kav tsij mus. Ua li os. Tej nyab mas cas nkhaus thiab yuav nyaum luaj li lus, yuav txib yus tas zog xwb. Niam, koj yuav mus dab tsi na? Es nyab kom kuv mus de zaub noj zaub npua ces kuv mus de zaub noj zaub npua xwb. Li koj mas tab tom phim xwb niam, koj niam qhuav qhuav hais tias koj tus me Nkauj Hli mas niam zoo, yuav tau mas koj thiaj muaj hu ua nyab. Paub los, thaum ub koj tus nyab hlob na, txhua yam nws nres tag nrho. Tam sim no koj mas ntshe nco nws kawg yog. Txhob hais lus saib tau kuv li ko, tus kuv nyiam ces kuv ua cas los kuv teeb meem yog kuv xwb, mam ua kuv. Tsis hais li los mas, mus yuav. Tej me laus no yeej tsis sawm zoo na. Tus hlub hlub nws ua mov rau nws noj, ntxuav nws tej ris tej tsho ces nws tsis kam, nws thiaj li phem phem. Tau cov nws ua qhev nkag kawg li no xwb mas tiag tab tom phim xwb na. Cov tas laus no mas thiaj paub ib hnub twg mas nws ua muag ntshav yuav tawm xwb ntag. Niam, nyob mus ntxhua khaub ncaws mas, tej khaub ncaws no sib zog xwb na. Kav tsij coj ntxhua na. Tsis tau hnav ho. Nyab, mas ntxhua. Mus mas niam, koj tus nyab hlub hlub koj, koj tsis cia siab na. Mus na. Ntxhua. Ua Suav, koj twb los los? Los. Twb yog tias kuv kom niam pais ntxhua khaub ncaws. Mus pab koj tus phauj ntxhua khaub ncaws los mas. Ho yog Suav, nws twb hais tias nws twb cog lus rau kuv tias nws coj kuv los nrog koj nyob ces nws mam hlub kuv mam ua txhua yam rau kuv no ne. Ces hais cas nws kuj ua ntawd xwb mas nws twb lees tas rau kuv a. Yog, neb ib niam tub ko mas txawj qhuab qhia phim cas laj na vas phem ngas khoj khua kawg. Tus laus tsis ua ces tus hluas ua zoo kawg nkaus li na. Yog, xav mus xav los mas chim siab, xav mus xav los mas xav luag lom zem thiab yom. Suav, cas nkaus pheej chim chim na, txhob dab tsi ntau. Kuv tsis chim, kuv xav luag hais tias cas neb ib niam tub ko yuav txawj vas phem ngas khoj khua ua luaj tau lom zem luaj no xwb. Suav, cas koj es zoo li koj pheej chim es pheej tsis xav nrog kuv pw li yog cas na? Nkauj Hli, hais rau koj na, tau kuv tsis nrog koj pw los kuv xav tias koj yog kuv ib leeg muam xwb, vim yav tag dhau los wb tsis tau ua nkauj ua nraug. Qhov kuv mus ua qauv num no los kuv niam ho ua li no los tej zaum kuv niam tsis nyiam kuv tus niam loj uas Maiv Awj ntawd xwb, tab sis kuv niam nyiam koj na, kuv niam yeej txwm hais rau kuv tab sis txhob tu siab. Hnub no kuv niam coj koj los nrog kuv niam wb nyob los tej zaum kuv yuav nrog koj pw tsis tau, kuv yuav lees tsis tau koj los ua kuv tus poj niam vim kuv tseem hlub kuv tus Maiv Awj thiab. Kuv xav ua kuv lub siab no kom zoo kom ncaj ncees kom nws paub txog hais tias kuv no yog ib tug neeg dawb huv thiab tseem hlub nws es hnub twg li hais tias tej zaum hnub puav tom ntej no kuv yuav rov qab mus coj nws los nrog kuv nyob es koj txhob tu siab thiab txhob xav li cas na. Suav, txhob dab tsi ntau, txawm tias koj tsis hlub kuv los kuv yeej nrog koj nyob no xwb mas kuv mam li hlub koj xwb os. Yeej yog li koj hais mas Nkauj Hli, tab sis koj yuav nyob los koj nyob koj na, koj nyob koj es kuv coj tau nws los hnub twg los tej zaum kuv yuav yog kuv tus poj niam ho koj yog kuv saib koj yog kuv tus muam xwb. Txhob xav dab tsi ntau, koj txhob tu siab rau kuv, koj yuav tu siab los koj tsuas tu txij li koj tus phauj xwb na. Es tham li ntawd xwb, li ntawd xwb kuv muaj hauj lwm kuv yuav pais ntsib Maiv Awj thiab li ntawd. Tej txiv no mas, tej niam no niam tias hais tau yus tus tub kom hlub yus ntuj dag tshaj plaws li puag laus mas. Tsov tom laus, nyob xwb, nqa phij zaub coj mus txhem yuav hau coj los hau noj ho. Tsuas pom nyob nyob nkaus xwb, zaum zaum xwb na. Tsis paub tej tshaib plab tas npaum no cas. Ua li os me nyab, kuv mam ua. Kuv tus me nyab zoo li, kuv mam li ua rau nws noj xwb os. Tsov tom pog los koj kav tsij ua kuv noj na. Kuv los nyob nrog neb nyob ntev tag na, koj twb hais tsis tau koj tus tub nrog kuv pw ib hmo li na. Koj cia li ua kuv noj xwb mas koj niam cog lus rau kuv tias koj mam li hais kom nws hlub kuv no ne. Cas tsam no es twb hais tsis tau nws nrog kuv nyob nrog kuv pw li no. Ua li os. Ua no mas siab tsis tus siab tsis kaj na. Ua hais tsis tau ces kuv mam li ua mas, tej nyab ces cas phem luaj lauj. Me tub Suav Hem, cas koj tsis nrog no nyab pw li na? Koj tsis muaj dej siab dej ntsws rau nyab li, nyab yeej tsis los ua kuv lub neej li, yeej tsis los pab kuv ua qav num li. Qhov twg nyab yuav txib kuv, qhov twg nyab txib kom kuv ua seb kuv los kuv twb nkees kuv thiaj nrhiav tus nyab zoo no, cas kuv tseem tau ib tug nyab zoo ntawd ntshe kuv tshuav neb nqe ntau xwb os. Niam tab tom phim xwb, twb tsis yog kuv tus nyab, kuv nyiam kuv yuav kuv tas pw, koj coj los ua kuv tus muam xwb os, tab tom haus xwb mas. Nyab, nqa dej peb ua hmo noj. Yus kuj nqa yus poj yus twb laus laus na, ib pliag yus tuag ces tej txib tsis tau yus zog noj los ho yus kuj nqa yus mus, tej sawv hluas tej nyob tej na. Nyab, nyab, es me nyab Nkauj Hli, ua cas txij li thaum koj los kuv yeej txib tsis tau koj li. Txib thaum twg los koj txib kuv, txib thaum twg los koj txib kuv, qhov twg los koj tseem kom kuv ua xwb, ntshe yog npam kuv lawm xwb os me nyab. Hais tsis npam koj niag pog laus, yus mus nqa yus los me, mus txib tej li. Koj na kuv nrog Koj tseg mus thiab mas tus me nyab zoo li. Es tej nyab ces tab hais ntawd nkaus xwb, hais rawv qhov nyuag me tub Suav Hem tsis nrog nws pw xwb ces, ces kuv kom tub Suav Hem rov qab mus tos kuv tus me nyab hlob los xwb os. Kuv tus me nyab hlob nws tsis hais dab tsi li os. Tub, tos me kuv nrog koj tham tso. Muaj tsis tham. Es kuv hais rau koj, koj rov qab mus tos nyab hlob los, koj niag nyab Nkauj Lig ntawd los nrog kuv nyob es tab txib kuv li txib kuv xwb es kuv tsis tau nws qhev li los. Es koj rov qab mus tos kuv tus nyab hlob los nrog kuv nyob. Nyab Nkauj Lig ces yog koj tus xwb, kuv tus yog nyab Maiv Awj. Hais no na, hnub no koj twb tsis cia siab rau nws, ua cas koj ho tsis kom nws nyob twj ywm, koj kom kuv mus tos lawm? Kuv seb koj ua qhev txaus zaum no koj paub lawm. Hais no mas mus los tau, tab sis thaum ntiab koj yog tus ntiab ces nrauj koj tus nrauj, xa koj yog tus xa ces tam sim no ces kuv hais no koj ua niam na, kuv yeej hlub koj kawg tsis tsim nyog, tab sis mas yuav tsum tau nrhiav lub txim rau koj thiab ua ib thaj neeg loj tshaj plaws kho koj thiab na. Koj mus hais nyab los ces thiaj li, koj tsis mus hais tau nyab los ces kuv tsis mus hais li. Koj tsis mus hais tau nyab ces kuv mus nrog nyab nyob xwb, koj nyob koj ib leeg koj phem dhau lawm. Yog koj muaj peev xwm npaum li koj thiab koj nco txog nyab lawm ces koj mus hais koj lawm, kuv nyob kuv, koj coj nyab los lawm, zaum no no kuv tsis mus lav, mus thov neej thov tsav lawm. Ua li os, es kuv mam li thov nyab mam coj nyab rov los. Ces hnub no koj pom nyab zoo npaum. Ua li os. Es kuv hais mas koj niam txiv thov tsis yam ua koj xav tau tus nyab zoo ntawd ces koj mus thov lawm. Mam li mus thov, kuv mam mus coj los. Li ntawd, tsij mus tsuag tsuag kuv sib taws. Me nyab, koj nyob xwb los? Koj ua tsi, ua ntaub los? Niam, es koj lam tuaj no xwb los koj muaj dab tsi na? Nyab, kuv tuaj no, kuv nco nco koj, kuv yuav rov qab tuaj tos koj mus nrog me tub Suav Hem wb nyob. Niam, es ntshai kuv tsis mus los? Koj twb muab kuv nrauj tag, kuv rov qab mus los ntshe yuav txaj txaj muag rau tej neeg zej zog thiab, kuv twb tsis txawj ua koj ib leeg zoo nyab ces kuv tsis rov qab mus los. Nyab, no rov qab mas haj yam yuav zoo dua qhov qub os. Zaum no yog kuv tuaj tos koj lawm ces rov qab mus ces tsis muaj teeb meem dab tsi li os. Niam es, thaj thaj zaug es koj twb tsis hlub kuv es yog kuv rov qab mus zaum ob no es koj puas hlub kuv lawm mas? Me nyab, kuv hais rau koj, yav tag lawm tag lawm es, yog no koj mus ces zoo xwb os, no kuv tuaj tos koj ces zoo tsis zoo los kuv yuav kom koj zoo xwb na mog, es kom kuv tus me tub Suav Hem los hlub koj os, kuv hlub koj thiab os. Nyab, mus xwb os, kam tsis kam los mus li os. Koj tseem os, mus kiag. Tub Suav Hem, kuv coj tus nyab los.